Neb lub neej no tseem dai ncu tam sim no yuav pib mus. Kuv hais li no, thov kom neb lub neej ntse, thov kom neb lub neej, neb kev kawm txawj kawm ntse kawm kawg neb hlo mus lab kiag mais pab kaj tawm plaws los mus, thov kom neb tau hauj lwm uas tuav nom tswv tus kab ce mas no neb mam los zaum noj neb daim teb, neb lub txhab nplej txhab mov thiaj tsis noj cuaj txhiab puas xyoo los thiaj tsis nqig. Kuv ob tug me nyuam Ntsuab Las, kuv hlub neb npaum. Ua neeg nyob ib qho zoo xwb os. Niam txhav qaib txiv txhav noog, niam hlub txiv tshuav. Thaum twg neb lub neej ruaj cag, niam teg kom muaj hmoo khov kho, txiv teg kom muaj txiag khov kho, ua dab tsi ua kom nce qib, ua tus tsi ua kom nce dua, kom muaj noj muaj haus, kwv tij neej tsa tuaj nchuav ntws. Hais li no rau neb, nom tswv kom tuaj nchuav ntws. Hnov yawg laus cov lus no lawm khaws rau hauv paj hlwb, tej chim tsis yog lawm los mas muab yawg laus cov lus coj los xav. Tsis txhob ua txij ua nkawm, niaj hnub sib tshov niaj hnub sib ceg. Qhov no ua li ntawd, nyiaj yuav los los nyiaj hais tias ua cas nkawd pheej sib ceg sib ceg ne, kub yuav los los pheej tias ua cas nkawd tsis haus ne no. Nyiaj los nyiaj tsis tau txhawv nyob, kub los kub tsis tau txhawv txoos. Neb sib hlub txij no mus mloog yawg laus cov lus no, neb ua neej thiaj nce qib, ua neej thiaj nce dua. Hais rau neb li ntawd, niam tes kom muaj hmoo khov kho, txiv tes kev ntaj ntsug kom ntsa iab cuag tus ntsuag nyiaj. Niam lub cev ntaj xib ntsug kom ntsa iab npaum lub hnub tawm plaws tim npoo ntuj. Hais li no neb thaum twg neb tus tub tus kiv kom nroo ntws npaum li ib xub ntab, vaj ntws npaum ib xub muag, yug tub yug kiv kom zoo nkauj zoo nraug, kom yog tub txawj ntxhais ntse. Hais li no rau neb xwb os kuv ob tug me nyuam, yawg laus cov lus zaum no muaj li no, muaj cov lus ntau kuv tsis hais, kuv hais cov lus ob peb los li no rau neb xwb. Zoo na, thov thib npa nram nrog kuv hnov cov lus no. Ua tsaug yawg laus na, ua tsaug cov lus koob lus hmoov lus nyiaj lus kub rau peb cov me tub me nyuam thiab wb ob tug tuaj no thiab. Ua tsaug rau yawg laus ntau ntau na. Ua li ntawd me tub, ua neeg nyob yuav ua qhov zoo hnav qhov zoo, ua neeg nyob xav txawj xav ntse, xav muaj txiag nplua nuj. Hais li ntawd xwb, coj yawg laus cov lus no mus ua neej, neb zoo xwb xwb tiag na. Ua tsaug ntau, thov kom muaj li yawg laus hais na. Txij no ces yog koj puas muaj dab tsi koj niam? Muaj dab tsi tsis tham ntau ntau, tham rau cov me xeeb ntxwv xwb, dab laug sawv kev lawm. No ces kuv paub tham dab tsi thiab, kuv lam tham ob peb los rau nej ua koob ua hmoov xwb na Ntxawg na. Tus no yog nej tus phauj os, tsis yog phauj Cuab Mos Zees os, kuv cov me tub hais no na. Yog nej tus phauj tiag tiag. Tsam no ces tshuav kuv thiab tshuav dab laug Suav Yeej, dab laug Xiav Tswb xwb. Peb niam peb txiv yug peb tsawg tsawg, yug tau peb plaub leeg, muaj coob muaj ntau los tsis muaj hmoo tsis zoo li luag tej, ces tej lawm los lawm tag. Tshuav koj txiv thiab dab laug Suav Yeej, dab laug Tshuas Ntas thiab kuv xwb, tab sis tsam no koj txiv ncaim peb lawm ces ntshe sim neej no tsis pom ib zaug ntxiv li na. Kuv hais rau neb ob tug me nyuam, me tub Ntxawg, koj me me puag tom qab, koj yeej tsis paub phauj thiab yawg laus lub neej na. Phauj thiab yawg laus lub neej ces hais ces yuav los kua muag xwb. Kuv ces kuv hmoo tsis zoo na, Peb niam peb txiv yug peb ib zaug. Koj niam thiab koj txiv lawv hmoov zoo, lawv yug lawv neb coob. Neb tej phauj los coob, neb tej muam los coob, neb tej me kwv tij los koj txiv yug tau nej 10 leej na, 10 leej tub 10 leej ntxhais. Kuv ces kuv hmoov tsis zoo me naiv, kuv tsis txawj yug, yug tau ob tug xwb. Kuv ces tau ib tug tub ib tug ntxhais xwb na. Kuv txoj niag hmoov ces phem, txoj niag hmoov paj kws xwb. Nej me me puag tom qab ces nej tsis paub. Tham tsawg tsuag cov lus tseem ceeb, cov lus, cov lub neej tais siav nrog teb nrog chaw xwb es txoj sia tsis tu ces thiaj lam nyob nyob laus li no. Hais rau nej cov me tub me nyab es nej txom txom nyem lub siab lub ntsws lam nyob ua neeg xwb. Koj niam yug tuaj nej ib pab, nej hlub koj niam. Koj txiv txawm lawm los nej hlub koj niam na. Koj niam txawj yug, koj niam txawj yug nej, lawv yug tau ob peb leeg es nrog ib leeg nyob peb hnub, ib leeg nyob peb hnub los nej tsis txhob hais puas chawj, nws xav nyob qhov twg los nyob, ho xav nrog neb nyob los nyob es nej sawv daws hlub koj niam es sawv daws ua rau koj niam noj. Txog qhov noj ob peb pluag, txog qhov noj ob peb pluag ces yeej tas ib hnub lawm, tas ib hlis tas ib xyoos lawm. Kuv ces kuv tsis txawj yug, kuv yug tau ob tug xwb ces kuv tsis tau kev mus qhov twg. Kuv yuav vam nej cov me nyuam hlub kuv xwb na me ntxhais. Hlub nej sawv daws. Yawg laus twb tham tas rau nej lawm ces kuv tham ob peb los xwb es no nyab neb a tsib rau rau siab kawm, kawm kom tag es neb mam los ua neb rau tshoob es mam los ua tu me tub me nyuam, mam los tu tub tu kiv, yeej yuav zoo, yeej yuav tau noj, yeej yuav tau haus xwb. Yus mus kawm kawm tag ces yus los khwv ces yeej yuav tau noj xwb es tsis txhob tias kawm tsis tag ces ho yuav tso tseg. Yus niam yus txiv twb txhawb txhawb yus txog txij no lawm ces neb a tsib rau rau siab kawm es hnub es yus thiaj koob yus tej me tub me nyuam, yus thiaj koob yus lub neej. Es neb sib hlub ua neeg nyob ces yeej sib hlub xwb es thiaj li lub neej thiaj zoo. Ces yog li ntawd ces kuv txom txom nyem hnub twg tsis muaj kuv ces nej mam tuaj twm, nej tawm tau kuv mloog xwb os mog. Kuv tsis koj niam, txoj hmoov paj paj kws os yuav li no, kuv hais rau koj, kuv tseem yuav hais ob los ntxiv hais koj cov lus, kuv yuav hais koj cov lus rau kuv cov xeeb ntxwv os.